Ano ba yun? Kanta ka na. Anong number yan? Oh, kanta na. Kanta yung paalam? Dali, kanta ka. Paalam susunod ulit. Magpaalam susunod ulit. Ikaw ay maligayan. Ikaw ay nakasama. Paalam susunod ulit. Happy birthday naman, dali. Masaya. Ikaw ay nakasama. Paalam, paalam susunod ulit. Ano pa? Ikaw sama, paalam, paalam, susunod ulit. Ako ay maligayan, ikaw ay nakasama. Paalam, paalam, susunod ulit. Ikaw masaya, ikaw gayan. Paalam, paalam, susunod ulit. Happy birthday naman. Happy Kim. naman daw. Ano naman daw? Happy birthday. Dali. Mag-iisip siya. Mag-iisip siya. Ay naman, dali. A, B, C, D, E, F, G, E, R, D, K, L, M, O, P, Q, R, S, T, U, V, B, W, X, Y, Z. Ay, galing! Ano pa? Ay, kakanta muna siya, kakanta muna siya. Yung happy birthday naman. Iba naman, yung happy birthday. Kanta ka muna. Dali, bibidyo kita eh, para makita ni Papa. Dali. Bibidyo kita, mamaya na yan. Iba naman daw, iba naman. Dali, para makita ni Papa. Happy birthday to you. Happy birthday. Ayun na nga, no? Birthday! Ayan siya. Kanta ka muna. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ah, very good. O, tamo ka rin, marunong siya. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Ang harot. Happy birthday. Happy birthday to you. Oh, hi ka kay Papa, dali. Hi. Hi. Hi, Papa. Ganun, hi. I love you. Yes, you. Last, ingat ka dyan, ha. Dadan, ha? Kailan ka babalik? Dali. Saan ka ba, baby? Yan. Kiss mo, Kips. Flying kiss. Flying kiss. Marami para... Yan. Very good. Paalam, paalam, susunod ulit. Ang haba, ah. Yan. Paalam, paalam, susunod ulit. Ikaw gayang. Paalam, paalam. Dapat